Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Atur ulama sesepuh ini sepuh para kiai susun dari dasar dari ini soal mata sedaya santri kalau ibu-ibu soal mata keluarga Rasman masa anak masih sarokungan adik-adik santri putra putri yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, marilah bersama kita senantiasa bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mana malam hari ini kita masih bisa bersama-sama tolakul ilmi di sini. Mudah-mudahan tolakul ilmi kita ini menjadikan perantara untuk kita semua untuk memudahkan diri kita memasuki surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam mudah-mudahan terlimpah tercurah pada baginda Rasulullah Muhammad SAW. Dan marilah bersama-sama dan setelah keluarga pondok pesantren berbuka, marilah kita awali lagi tolakul ilmi kita, yaitu mempelajari fikih yang mana melalui mabadi fikih Juzani, karena merupakan salah satu hal yang wajib kita ketahui. Dan marilah sebelumnya kita hadiah Fatihah kepada khususnya Musoleh yang pengarang kitab ini, kita juga bisa mendapatkan barokah dari beliau, dan kepada keluarga kita semua, dan kepada khususnya almarhumah mertua Ibu Siti Rahmah dan mertua laki-laki Pak Hasbullah dan Bapak siapa Soleh, kemudian Ibu Halimah dan keluarga dari Bapak Ibu-ibu, adik-adik sekalian yang telah pulang ke rahmatullah. Mudah-mudahan selalu mendapatkan tambahan nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kemarin kita sudah sampai pada abadus sholah. Jadi sunnah itu yang ada di dalam sholat itu ada dua. Setelah kita memasuki sholat itu ada dua sunnah yang kita lakukan di dalam sholat, dibagi dua, yaitu yang pertama abadus sholah yang kemarin sudah kita bahas, yang jumlahnya ada tiga. Tasyahud awal, membaca sholawat kepada Nabi dalam tasyahud awal, kemudian kunut subuh ya, dan kunut witir di separuh terakhir bulan Ramadan. Itulah abadus sholah. Jadi kemarin kita sudah banyak menjelaskan bahwa ketika abadus sholah itu kita tinggalkan, kita tidak boleh mengulang. Namun kita ketika lupa ini sujud sahwi, ya diganti dengan, tapi bukan mengganti posisinya, karena kalau sunnah itu ditinggalkan gak usah diganti ya, kecuali fardu atau kewajiban di dalam sholat. Jadi misalnya kalau bagi yang memang meyakini bahwa kunut itu sunnah ya, berarti andai kata lupa, ini berarti nanti sebelum salam
ini disunahkan sujud sahwi. Andai kata lupa, bagi yang sudah meyakini bahwa kunut itu sunnah, karena memang ada yang meyakini bahwa itu tidak. Nah, sekarang kita sudah masuk pada hayatus sholah. Jadi ada dua, yaitu abatus sholah dengan hayatus sholah. Jadi hayatus sholah itu berupa gerakan-gerakan yang ada di dalam sholat. Soal kam hayatus sholati, kam iku piro hayatus sholati utawi piro-piro hayatus sholah atau sunnah hayatus sholah. Jawab khamsa asyarata yaiku ono 15. Al awalu tae kang awal iku raful yadaini ngangkat tangan loro bihi dahil mangkibaini. Kelawan bebenerane pundak loro inda takbiratul ihrami ing dalem nalika takbiratul ihram. Dengarkan dulu ya. Wa indar ruku ilan ing dalem nalika ruku. Wa indar ruku ilan ing dalem nalika ruku wa indal i'tidal lan ing dalem nalika i'tidal wa indal qiyam lan ing dalem nalikane tangi utawa ngadeg minat tasyahudil awali saka tasyahud awal ya. Jadi sunnah hayat yang pertama ya, jadi jumlahnya ada 15. Yang pertama mengangkat tangan, itu rukunya sunnah ya. Mengangkat tangan tepatnya itu pas ini pundak loro ini ya. Jadi ngeten ya memang bermacam-macam ya. Ada ini memang sunnah. Terus ada yang mengatakan kalau bisa jari-jari kita ini, ujung jari ini dihadapkan ke kiblat. Nah, jadi Allah kadang enak sing ngene ya sebenarnya lah barang sunnah wae lah. Rasa terlalu dipermasalahkan. Jadi indal manggibe pundak itu bahasa Indonesia apa? Tahu ya? Ya, jadi pas pundak ya. Jadi pas bahu kita ini. Lah terus itu ketika takbiratul ihram dan ketika rukuk. Jadi harus rukuk bareng ya Allahu Akbar. Yang angkat tangan juga. Wa indal i'tidal dan ketika i'tidal. Wa indal qiyam min at-tasyahhudil awal. Lah kalau di tambah lagi kalau menurut Imam Nawawi di kitab Kasifatus Saja wa indal huwi. Nah, jadi ketika turun mau sujud itu juga disunahkan. Ini kalau di di kitab Kasifatus Saja itu ada keterangannya. Jadi andai kata sudah mau ruku sujud ya. Setelah i'tidal berarti mau sujud itu juga angkat tangan lagi, itu enggak masalah ya. Nah, jadi yang pertama sunnah hay'ah itu yaitu raf'ul yadain, mengangkat kedua tangan, jadi tepatnya itu pas bahu. Pas bahu. Kemudian tangannya ya ujung jarinya kalau bisa diarahkan kiblat gitu ya. Jadi ketika takbiratul ihram ya, takbiratul ihram ketika rukuk ya, ketika i'tidal ya, berdiri dari rukuk dan ketika berdiri dari tasyahud awal ya. Tasyahud awal itu juga disunahkan. Tadi ada tambahan kalau dikasih Kasifatus Saja, tambah lagi ketika mau turun sujud ya. Jadi indal huwi lisyujudi wa indal huwi lisyujudi gitu. Jadi ketika turun untuk sujud itu juga disunahkan. Asanu takaping bini kuat ulul yati nyeleh tangan al-yumna kang tengen paul yusra. Ing dalem dhuwure tangan kiwa tahta sodri ngisore dodo. Wau tahta sodri ing dalem ngisore dodo wa fawqa surrati lan ing dalem dhuwure udel. Ya, jadi yang kedua itu meletakkan tangan yang kanan di atas tangan kiri. Jadi ngeten. Tapi posisinya niku di bawah dada, di atas perut.
di atas pusat ya, di atas pusat. Jadi yo salat niku yo pokoknya antara niki lah, kadang gak ada sing ngene barang, tapi nek keduren yo ketoke mboten cocok kali niki nggih. Nek ning dhuwure, kalau di atas dada. Jadi di bawah dada, di atas pusar. Tapi kadang enek sing ketoke aras-arasen ngoten lah ning ngarepe bebedan ngoten niku. Iki aras-arasen ketok salat. Dadi ning ngarep bebedan iku berarti nek ngisor udel nggih. Dadi kaya aras-arasen nek salat. Jadi di atas pusar, di bawah dada niku sunah juga. Mulane jare wong kok lah umpamane ngene ora apa-apa, tapi ora bedane wong salat karo wong nonton biskut. Nek kur ngene ae ora sendakep maksude nggih. Jare wong Jawa sendakep niku di atas dada, di bawah dada, di atas pusar. Jadi itu yang kedua, itu sunah hayat. Jadi umpamane, ya memang nggak apa-apa sih, cuman kanggo bedane antarané wong salat karo ora niku ya apike nek salat iku ya sedapet. Memang disunahne. Jare di atas sunah niku pasti ada kejayaan ya. Pasti ada kejayaan. Asalisu du'aul iftitah. Jadi yang ketiga adalah doa iftitah. Doa iftitah kabiro walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asyila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Ya. Jadi itu juga sunnah hayat juga doa iftitah. Kemudian andai kata ditinggalkan ya nggak usah diulang, nggak usah ditambeli. Ar-rabi'u kaping 4 iku at-ta'awudhu maca ta'awud membaca a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Jadi setelah doa iftitah itu masih disunatkan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tapi ora usah banter-banter lagi. Kadang sampai banter sampai krungu sing makmume. Gak usah banter-banter ta'awudhe. Nek memang sholatnya jahar, artinya sholat maghrib, sholat isya, subuh, ta'awudhe gak usah banter terus langsung bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim untuk dikerumokne makmum. Ya, at-ta'awudhu a'udzu billahi minasyaitonir rajim itu sunnah. Jadi umpamane enek sing imam maca banter ya wis ora masalah lah untuk ta'awud. Kemudian al-khamisu kaping 5 niku takminu maca amin. Maca amin artine waladhdallin amin. Niku nggih hukumnya juga sunnah hayat membaca amin. Amin itu jenenge niku nek maknane ngoten istajib du'ai ngoten nggih. Nah, istajib du'ai. Ya Allah, ijabahkanlah atau kabulkanlah doaku. Atau kalau kita bersama ya doa kita, doa ana yang naik ya. Istajib li du'ai. Jadi maknane amin niku istajib. Amin itu jenenge isim fi'il itu artinya maknane fi'il tapi lafadz niku isim. Amin. Sebab ora enak istilah wazan fi'il sing amin niku mboten. Niku wazan napa isim tapi bimaknal fi'li. Jadi maknane istajib du'ai. Niku amin. Amin niku ngoten niku maknane. Nek kula panjenengan sedaya bar mangan utawa enek wong ndonga napa muni amin amin ya. Itu maknane kabulkanlah doa kami. Itu amin maknane ngoten niku. Yo ketoke yo ora wong Islam tok ketoke.
sing amin niku wong-wong non amin nggih tapi amin ben rotok beda sithik karo nek wong Islam kan amin. Jadi wong Islam juga maca amin ya ora apa-apa. Tapi ketoke nek padha niku ora nek hasil. Enggak ada khasnya antara satu dengan lain. Jadi maknanya itu jaluk sinebadane doa, dikabulkannya doa. Awasati sutai kaping 6 qiraatu suratin maca surat ba'dal Fatihati ing dalam sawise maca Al-Fatihah fir rakaati ing dalam rakaat al-ula kang awal. Wasaniyati lan rakaat kang kaping 7 li ghairil makmumi kedue liyane makmum. Ya. Jadi yang keenam membaca surat. Membaca surat setelah membaca Fatihah rakaat awal, rakaat saniyah. Tapi niku kanggo liyane makmum. Nek makmum ya wis ora usah, ngoten ya. Ora usah maca surat. Jadi membaca surat itu membaca surat surat ya. Artinya surat ngoten ya. Artinya suratul Quran ya. Sedikitnya itu 3 ayat. Sedikitnya 3 ayat. Karena satu surat yang paling pendek adalah surat Al-Kautsar niku namung 3 ayat. Umpama di surat Al-Baqarah diwaca kenek mawon, ya 3 ayat mawon pun cukup. Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim wa anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Misalnya khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawatun wa lahum adzabun 'adzim. Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Wis 3 ayat cukup. Jadi sedikitnya itu 3 ayat karena memang dalam Al-Qur'an satu surat paling sedikit itu adalah 3 ayat. Niku mawon ditirokke nggih angel. Satu surat niku sing sedikitnya 3 ayat niku ditirokke nggih angel. Artine napa? Membuat kata-kata nek telung ayat nggih. Cara bahasa Indonesia ini napa niku 3 ayat nggih. Saja apa paragraf apa kalimat ya. 3 kalimat itu ketoke angel untuk dipahami. Tapi Al-Qur'an itu nggih. Inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Jadi niku mawon ayat niku nggih kena ngoten nggih. Jadi ya memang napa nggih niki lah artinya ketika kita sudah mengetahui bahwa ayat surat itu paling sedikit 3 ayat berarti ngoten nggih. Misalnya ambil surat Baqarah maupun surat Al-An'am misalnya surat apa mawon ya ora usah dawa-dawa 3 ayat ae wis cukup. Maksudnya malih nek ayat itu dawa-dawa niki bahaya nggih. 3 ayat ya suwi juga. Nggih. 3 ayat niku nggih. Artinya maka di sini dikatakan bahwa surat ya harus satu surat itu. Cuman yaitu tadi karena di dalam Al-Qur'an itu ada surat terpendek paling sedikit itu 3 ayat itu sudah termasuk surat, maka ketika kita membaca surat lain sedikitnya 3 ayat. Niku pun padha tingkatane karo 1 surat. Tapi sak liyane makmum ngoten. Tapi nek imam napa namine makmum kaya kula jenengan itu memang potongane senengane sing kulo wae. Tapi memang niku nggih enten sanate, nggih enten sejarah niku. Enten sahabat sing memang napa diperintah karo ken ngopeni kaum karo Kanjeng Nabi setiap salat niku bacane namung kudu maca surate. Akhirnya dilaporke dateng Kanjeng Nabi, tapi nggih ditangleti riyen imam niki wau. Lah ngopo kowe kok selalu kulhu sing kok maca iki? Karena dalam kulhu itu adalah hanya menyebutkan sifat-sifat Allah, zat Allah gitu ya. Qul huwallahu ahad, Allah siji. Allahu somad, Allah itu langkep iki maksudnya ora butuh karo manusa, ora butuh karo sapa-sapa. Malikin nas
Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niku karena dia senang dengan ayat itu maka diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya saat ini kebablasan kebablasan sampai di identitas ke NU jadi nggih boten ora NU ya kena maca kulo masa setidaknya ketika kita memahami bahwa satu surat itu dalam arti di sini membaca surat itu bagian daripada surat yang penting 3 ayat tapi nek iso nggih kudune ngerti dalam artian ngerti bahwa tiga ayat itu ayat yang yang bisa dipahami gitu ya, yang bisa dipahami isinya. Nek ngawur ae kadang-kadang nggih mboten nyambung gitu. Tapi ya kena wae lah ngoten. Dadi sing penak iki memang ya sing ngerti artine pokoke tabrak ngoten telu pokoke sendi ae wis nek. Jadi niku tapi sak liyane makmum ya pokoknya ketika imam membaca surat makmum lajeng maca Fatihah. Asabiu takaping pitelu pitune wal jahru maca banter bimautihi ing dalem panggonane maca jahr wal israru lan maca lirih bimautihi ing dalem panggonane israr. Dadi maca banter niku termasuk sunnah hakat. Dadi niki ya masalah juga sih. Maca banter niku nggih masalah. Artine maca banter niku sekira makmum niku wis krungu ngoten. Tapi kadang-kadang enek ngoten nggih. Wong loro tok niku nek macane banter kaya wong makmum 100 ngoten niku jane nggih. Niki nggih. Jane sing penting kan maca banter niki makmum krungu bacaane ngoten nggih. Makmum niku krungu bacaane. Jadi buat perlu terlalu banter ngono nggih, buat terlalu jane. Kadang-kadang nggih ketipu gitu nggih. Suarane penak terus malah lekuk-lekuk akeh. Mulane kadang-kadang nek wali dhisik niku nggih, nek ngimami niku maca niku sak penake ngoten artine wis kaya cara tajwide mawon niku pun koyoke wis ora pas ngoten. Nah, tapi justru mantep malah ngoten nggih. Lah napa kok maca ngoten niku ngilangi riya? Karena nek suarane penak niku kadang-kadang timbule teng ati niku ya enten riyake barang. Aku kilo suaraku penak ben kang dipek mantu wong sugih. Itu kan itu bagian daripada riya ngoten nggih. Ya artinya bukan berarti orang yang suaranya enak iku riya mboten. Insyaallah lah kita husnudzon mawon. Karena memang napa namine hasinul Qur'ana bi aswatikum. Jadi Quran itu perindahlah Quran itu dengan suaramu. Enak lagi hasinul Qur'ana bi tajwid. Ya. Perindahlah bacaan Al-Qur'an itu dengan tajwid. Dadi niate niku memang diwaca apik ben sing ngrungokne niku marem. Tapi kadang-kadang nek sing imam niku suarane ora penak ngoten nggih. Kadang-kadang ya sing makmum niku nggih gremeng kadang-kadang ngoten nggih. Gremeng kadang-kadang. Tapi ya ora usah nemen-nemen lah. Nek wali niku nek sampean gremeng iku malah napa namine kisinan sampean nggih. Kisinan malah. Inilah Bapak sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala yang di tempat baca keras. Jadi keras itu bukan ukuran keras itu ya sekiranya makmum itu mendengarkan suara kita. Lah nek wis ngrungokne niku maksudnya apa? Nek arepe nglakoni sunah maca amin barengku jelas kan ngoten. Apa kok kudu krungu kabeh ya ora lah. Umpamane sing krungu niku ngarep tok misale. Sop awal misalnya nek sope niku akeh isine. Dalam artian makmumnya banyak berarti kan ada beberapa sop. Kemudian yang dengar itu yang di depan itu sudah bisa menyambung ketika baca amin bisa menyambung makmum yang di belakang. Asaminut at-takbiru indar roki wal khawti. Yang ke-8 iku at-takbiru maca takbir indar roki nalikane tangi wal khawti lan nalikane medhun. Artinya ketika berdiri dari
ruku misalnya, berdiri dari sujud, itu juga disunahkan membaca. Kalau berdiri dari kalau i'tidal berarti berdiri dari ruku itu masuk yang ke-9 nanti. Jadi ketika turun mau sujud dia disunahkan Allahu Akbar. Pokoknya ketika pindah mau berdiri, mau gerakan yang turun itu disunahkan membaca takbir. Sunnah membaca takbir. Atasi'u qaulu sami'allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu. Jadi yang ke-9 ketika kita i'tidal ini disunahkan membaca sami'allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Enek sing maca mil al ardi ya enek sing maca. Tapi padha wae niku. Artine padha wae kanggo sing ngerti pokoke maca kuwi ngono ae. Mbuh mil a mbuh mil u wis padha wae, padha ora ngertine. Diwaca mil u ya ora ngerti dadi apa, diwaca mil a ya ora ngerti dadi apa terkibe. Jadi qaulu sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu mil as-samawati mil us-samawati wal ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'di. Tapi nek wis mil u yo mil u terus, nek mil a yo mil a terus. Itu maksudnya rabbana lakal hamdu mil as-samawati wa mil al ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'di. Al-asyiru takabin 10 kuat tasbihu maca tasbih fir ruku'in dalam ruku' was sujudi lan sujud salasan kelawan ping telu. Jadi membaca tasbih di dalam ruku', di dalam sujud itu juga hukumnya sunnah. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal azimi wa bihamdi, yaitu 3 kali hukumnya juga sunnah. Jadi itulah kehebatannya sholat ya. Sholat itu jadi satu ibadah yang mengumpulkan semua ibadah. Ada baca Qur'annya, ada takbirnya, ada tasbihnya, ada baca Fatihahnya, macam-macam ya. Cuman sing salah itu nek takbir tinggal demo niki. Takbir tinggal demo. Takbir iki nggih salat ngono ya. Nek maca banter demo nah. Terus anarkis nah. Aduh, ini repot nih. Jadi tasbih niku hukumnya juga sunnah. Al-hadi asyarah wad'ul yadani alal fahidaini ma'a. Al-hadiya asyarah tekan kaping 11 iku wad'ul yadani nyeleh tangan loro alal fahidaini ngatasi pupu loro al ma'abat sil yusra sertane beber tangan iwa wa qabdil yumna lan gegem tangan tengen ilal musabbihata kejaba penuding. Jadi sing nomor 11 niku tangane niku nek wis tahiyat, baik tahiyat awal maupun tahiyat akhir, niku tangane didekek tengene pupune, didekek tengene pupu, ya biasa ngoten niku nggih, tapi sing kiwa dibeber, sing tengen niku digegem. Terus telunjuke niku ora usah digegem telunjuke nggih, ngeten telunjuke. Telunjuk niku tapi iki ora enek penjelasane masalah telunjuk itu tidak digenggam itu apakah ketika mulai dari awal tahiyat atau tapi nek awake dhewe kan biasanya asyhadu alla ilaha illallah baru diangkat. Tapi walaupun begitu kita tidak boleh ngene maksudnya langsung ngeten mawon dari awal. Ngoten. Ya cuma ketika sudah asyhadu alla diangkat ngoten mawon. Ya perkara dene muter-muter ngene wis jarne ae. Ora usah. Tem mriki kan mboten muter-muter kan maksudnya kudu diunyerne kan renek.
Ya, hanya tapi memang kalau keterangan di Bidayatul Hidayah, jadi wong gegem niku ibaratnya padha karo angka 51 ngoten ya. Nek ngeten iki kan angka 5 niki nek Arab to, misalnya. Terus ini kan siji. Jadi kayak angka 51. Ngoten. Nah, ya. Jadi kayak angka 51. Jadi nek keterangan teng mriki memang buat nenten sing diunyer-unyerne, enten perkara sampean melok-melok ya terserah kono lah. Ya kemudian asani asyaro taikang kaping 12 iku al ibtirasul lungguh ibtiras bijam il jalasyati ing dalem sakabehane pira-pira lungguh. Jadi ibtiras niku lungguh nglemekne bokong teng kene telapak kaki nggih. Niku ibtiras. Dadi bokonge niku ditumpangne teng kene delamakane kaki niku. Delamaan niku sekabehane lungguh, semua duduknya. Semua duduk kecuali mungkin duduk terakhir. Jadi mulai duduk awal tahiyat, pokoknya tahiyat akhir kecuali tahiyat akhir. Asalita saro kaping 3 niku at-tawarruku lungguh tawarruk bil jalsatil akhirati ing dalem lungguh kang akhir. Jadi yang terakhir niku lungguh tawarruk. Tawarruk niku mesti nglemekne bokong teng kene bumi. Artinya ora usah ditumpangne teng kene atu delamaan. Niki sing lungguh terakhir. Tapi nek lungguh walaupun itu lungguh terakhir, kalau memang nanti ada niatan misalnya lupa kunut mau sujud sahwi, itu sebaiknya iftiras. Sebaiknya iftiras supaya enek bedane. Dadi engko sakwise masih ada yang perlu ditambahkan gitu ya. Sujud sahwi niku sakwise sujud sahwi mungkin lungguhe terus lungguh tawarruk. Warokoh niku maknane bokong nggih. Warokoh terus tawarroka ya tawarroku asal kata dari warok. Warokah bukan warokoh. Nek warokoh jenenge wong. Jadi warokah ngukap tawarruk lungguh tawarruk. Kemudian al-arabiya asyara kaping 4 ku at-taslimatu asaniyatu maca salam sing kedua. Nek salam pertama niku masuk rukun. Salam kedua niku termasuk sunnah hayat. Jadi salam pertama niku ya entek salat niku jangan. Umpamane kepengin salat salam kaping pindho, salam yang kedua itu hukumnya melakukan sunnah. Mulane nek makmum ngoten pokoke makmum masbuk misalnya. Makmum masbuk niku sakjane nek wis imam salam pertama wis langsung adeg kae sebab imam wis entek salate. Ngoten nggih. Karena makmum iki kan ijik mau melakukan fardu mau nambah lagi kan. Jadi enggak perlu nunggu sunah wisan. Jadi kau usah nunggu pemaneh salam kedua ini suwilah nanti kesuwen salate mangke. Jadi kula nggih biasa ngapain ngoten karena saya tahu bahwa salam yang kedua itu adalah sunnah. Berarti salam pertama itu imam sudah selesai. Jadi langsung saja naik kalau makmum masbuk. Karena dia masih ada yang perlu diselesaikan lagi entah 2 rakaat maupun 1 rakaat kalau sholatnya 4 rakaat. Nah, kemudian al-khomisa asyara niatul khuruj minas sholat. Yang ke-15 yaitu niat keluar dari sholat. Tapi jarang nih diniati barang. Nawaitul khurujani sholat ini ketoke jarang. Pokoknya sampai assalamualaikum langsung astagfirullah itu berarti wis entek salate wis. Dadi yo memang apike ngono. Dadi yo wiridan niku memang hukume yo napa namanya hukume juga sunnah. Dadi ora wajib. Dadi ngoten nggih. Dadi umpamane umpamane sakwise salat langsung pelencing ngoten nggih mboten masalah nggih.
mau marantuk orang melok wirid ikut nopo-nopo tapi niatnya kudu bener ngoten nggih. Niate bener niku napa? Jadi supaya ngerti nek wiridan niku hukume ora wajib, sing wajib iki salate ngoten. Aja niat ngene-ngene. Kanggo sing melok wirid alah ya api-api lah wong tuwa iki sing mandi iki pas sawise salat wirid dhisik, sawise wirid tunggu bareng insyaallah dungane mandi apa penjaluke dikabulke dening Allah Subhanahu wa taala. Dadi kudune memang nggih ngoten niku nek wis padha ngerti niku napa? Dadi nek teng daerah sarang niku jarang banget santri-santri niku sing melok wirid krana nglakoni ngoten niku nggih. Nah, tapi kadang nggih enten pesantren sing mengharuskan bahwa santri niku kudu melok wirid ora kena menyat teko salat nek urung ndonga. Ngoten. Ya bebas-bebas wae lah. Ya kudu enek sing melu, ya kudu enek sing ora gitu. Ya jadi itulah tentang hayat sholat sunnah hayat yang jumlahnya ada 15, yang terakhir yaitu adalah niat keluar dari sholat. Jadi kita sudah tahu ya utawa biyen wis tahu belajar terus lali ngoten nggih. Dadi mulai takbir, mulai ngangkat tangan nggih. Kemudian bagaimana cara kita meletakkan tangan ketika kita bertahiyat, baik tahiyat awal dan tahiyat sani. Niki walaupun toto caranya pun kita bahas doyo. Ya mudah-mudahan sholat kula kalian panjenengan sedaya secara fikihnya lebih teratur nggih. Perkara dene sholat niku sing sendakep didekek sak napa namine didekek tengene bebetane ngoten. Krana rapat esuk bebetan ya to bebetan arep muncul. Kalau nyekel ya macam-macam lah jenenge wong salat iku. Ya sing penting napa namine wong iku barang sunat ae enggak usah terlalu dipermasalahkan. Umpamane sing sepas dodo kae jarne wae lah barang sunat ae. Kadang-kadang kan enten sing ngoten nggih. Kaya sak dhuwure barang ngeten wae. Ya salah wis ben lah pokoke salat wis alhamdulillah lah. Wis perkara dene wong iku barang sunah wae. Lha umpama ora sedekep ngono ya ora apa-apa lho saya. Ngoten kan. Dadi kita ngitunge niku ngoten mawon. Ya umpama kepengin teratur ya sing apik sak ngisore dodo, sak dhuwure modal. Ngoten. Pun memang ngoten niku dalam artian kita belajar ngeten iki nggih kudu enek ngono lho sing belajar niku. Dadi wong umat Islam niku memang ngoten niku kudu dibagi-bagi. Ana sing belajar artinya memahami agama, ada yang bergerak di bidang lain itu keamanan, kesehatan, pendidikan lain, pendidikan artinya pendidikan umum dan lain sebagainya. Karena memang pada masa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dulu ketika perang Badar, ajeng perang Badar itu ada sebagian artinya para sahabat itu semangat, para sahabat itu semangat sekali untuk berperang. Artinya jihad di situ maksudnya ghazwi dalam arti perang. Terus kemudian turunlah ayat wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kafah falaula nafaru min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fiddin wal yundiru qaumahum idza raja'u la'allahum yahdharun. Jadi ayat ini. Terus kemudian pada saat itu orang-orang munafik ini ngomong gitu ya. Orang-orang munafik ngomong. Jadi ketika ada ketika semua semangat ya, ketika semua itu semangat mau berjihad perang,
dia tidak menghiraukan Nabi ditinggalkan sendiri. Makanya kemudian makanal mukminuna liyanfiru kafah, hendaknya orang mukmin itu tidak pergi semuanya untuk berperang. Liyanfiru ilal ghuswi, tafsiran kata perang yang di situ maksudnya perang Badar. Kemudian kata al-mukminun itu kan walaupun asbabun nuzulnya pada itu yang ketika mau perang Badar, lafaz al-mukmin itu lafaz umum gitu ya. Artinya yang disebut itu orang-orang mukmin gitu. Jadi untuk saat ini ayat ini bisa diberlakukan atas keumumannya. Lah iku biyen lak jari para sahabat mboten usah ngoten. Jadi itu bisa berlaku atas keumumannya. Jadi artinya makanal mukminuna liyanfiru kafah, keseluruhan. Jadi artinya saat ini kudune yo wong Islam itu mengisi semuanya. Sing tetap ngaji ngeten iki kudu enten, ilmu niki tetap terus ngoten. Sing ora ngaji misalnya ngurusi nopo namine berjuang tengene klub malam misalnya kaya jaman din ceritane Gusmi terus sakniki Gus Miftah iki wis kudu enak sing ngono. Monggo-monggo. Ya kudu enak sing ngomong niku kabeh makhluke pangeran lho, kabeh niku perlu entuk hidayah. Entuk hidayah menawa dengan itu mendapatkan hidayah. Jadi kabeh diisi pos-pose niku. Engko nek enek sing sekolah tentang kesehatan, enten sekolah tentang perindustrian, kabeh niku kudune enek. Niku wong Islam niku kabeh ngoten. Nek teng mriki pokoke kita sing bagian daripada liyatafaqahu fiddin ngoten ya. Dadi memahami agama supaya mungkin saling mengingatkan ngoten ya. Liyahzaru supaya saling mengingatkan. Karena salah satu di antaranya wong iman niku kudune berbuat baik, di samping berbuat baik saling mewasiati niku watawassaw bil haq watawassaw bis sabr. Artinya yang tidak belajar tentu tidak mengetahui, karena pada saat itu memang karena zaman itu zaman Nabi, artinya kapan-kapan itu wahyu bisa jadi turun gitu ya. Kalau nanti wahyu turun, kalau nggak ada para sahabat nanti bagaimana gitu ya. Artinya Nabi itu tidak bisa menyampaikan langsung kepada para sahabat pada saat itu. Jadi supaya ono tetep sing ketika Nabi menompo wahyu ben ana sing nyakseni, ben ana sing langsung ngerti. Jadi kayak itulah pada saat itu. Nah untuk sekarang nggih kados ngoten niku caranya tetap pos-pos apapun yang untuk kepentingan orang banyak itu tetap terisi. Sing ngaji ngene tetap enek, sing keamanan kaya dene tentara-tentara sing Islam nang kono nggih niku nggih perlu ngoten. Krono ngaji ngeten iki nek raman ya repot. Nek negara raman repot. Jadi itulah ternyata kabeh itu ada ono barokahe dhewe-dhewe. Ngoten barokahe enek tentara negara dadi aman. Barokahe ono wong Islam sing nang kesehatan, orang-orang Islam yang sakit diurus sendiri oleh orang-orang Islam. Jadi kayak itulah monggo sedaya mawon sing tukang ngajak salat nang masjid nggih ana kowe Kang Jabar ngoten nggih. Ya kudu enek ngoten niku ngoten ben ora gelem diomongi dituntun parane nang omahe ngoten niku kudu enek. Ya jadi kayak semacam itulah. Jadi indah kalau kita nanti saling tahu posisi kita, jadi kita itu tidak menyalahkan siapa-siapa. Wis apik kabeh nggawa berkah dhewe-dhewe. Ya kiranya demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.